To haino hai nugwi mankha na naitongnai chini khapang takhuk tei bukhuksong. Chwng tabuk haino hai Champaknagar ni Bhrigudas ni, o Bhrigudas railway station o railway track o phai sokphaijak. Chwng oro kamini amchai lukurok bo haino chwng nugwi mankha, tai rwng swrwngnai rok tei dulino haino chwrai khwnai bai kubai jotono o kamini borok o rail track o borok bo haino tei waisa rail ni lama o kasulai tonglaio. Chwng nugwi mankha chini ukuluk bwskango rogo bo haino kwbangma o kamini bwrwichwk bura sikla chwrai, chwrai khwnai jotono twi dulwi borok thansa khe jotono kha baksa khe tini ni o strike no successful khainani bagwi borok jotono pal baksa oro kha thonwi jotono pal khe oro kasulai tonglaio. Hwnkhe phaidi chwng twrwk twrwk omo hai kheno chwng borok bai kok salainani bagwi thanglaiyano. Ang cameraman koinai ang logi phainani bagwi. Chwng phaidi puila no kok sai manlaiyano, kaki bai thaya thaya se kok sai laiyano. Ha? Do, phaidi chwng tei kok salaiyano. Twrwk twrwk yango kaki song bai. Hwnkhe kaki norok koitani simi oro phailainai tini phungo kasulai? 5ta ni simi phaikha. Khnamani train phai thangkha hinwi bwswk jora twi abo mane, koita somoi train phaimani tai norok bumung hai kasumung bai borok pherogwi ma thangkha na tabuk biyang? 5ta somoi khe aswk borok mankha do, 6ta somoi train phaikha, o train borok nugwi borok kiphilma thangkha to obo hai. Bwskang jora o haino norok bwswk jora twi teibo o tinini kasumung no norok twlangwi thangnai tei teibo da borok phainai ko? Taibo oro, taibo o parani jotono chwng je Tiprasa bukung bara joto kuthumwi je chini manthai chwng maya sa, chwng joto chwng khaino tong nanai je chwngno rwya sa obo hai ta chwng. Oh, belai hambai kaki, hwnkhe phaidi chwng tei yang, tei kubun borok rok bai hai kok sai nailaiya na. Chwng oro kwbangma nugwi tongo. Phaidi chwng teibo TISF, TSF o student organization ni adong rok bai bo chwng kok sana nailainai. Tai haino oroni je phaijak lukurok bai bo chwng kok sana jai tonglainai. Haino hai lamsogo chwng chini logi haino hai tei khoroksa belai nangkukmani borok mankha. Tai chwng saiman laiyano, takhukno bisingtwi bo haino tini o indefinite strike bwswk jora tei agugwi tlangjagwi tong. Tabuk chwng phai sokphaijak Bhrigudas amchaini o railway track o. Hwnkhe chwng dara no swngnai, tini oro koitani simi o road block ba o tini rail kasumungo phailaimani kami amchaini borok. Chwng oro phai sokphaikha phungni 6:30 ni simi. Phungni 6:30 ni simi je first, chwng sasalap maliya. First je bongni je trial, je bongni machine tongmani bui kaisa, amo chwng laimani chwng nukha chwng. Amoni yagulo chwng phaimani yagulo kaisa train phaikha, train oro bai 100 meter se kaunwi nok nuhur manano. A train phaimani yagulo chini oro chwrairok, student rok, buma bupha song chini joto bodolni borok phaiwi chwng oro basawi achuklai chwng andolon khaimani yagulo borok 100 meter ni yagulo bathagwi srapsa bisi adha ghonta swkni pore hwnkhe borok tei kiphilwi thangkha. Even bongni je assistant commandant hwnwi ano porichoi rwmani, bong to swngjakliya, assistant commandant a gari no phaio, borok phai chwng bai kisa kok sakha, tei chini bono success no hwnwi chwng chongmano tinini bagwi. Chwng to je chini je Roman script je chini demand, a demand chwng succeed wngya sak, chwng indefinite je strike dakukjakmani, je TISF dakukmani chwng bono somorthon khaini chwng oro phai bachalaikha tini. Hwnkhe dara tei kisa chwng nugwi mankha thangnai hati barsa jora twino kwbangma student organization hai khe ba kwbangma mothani bisingtwi TBS ni president no waire waire bai borok deputation yapharkha. Omo hai kheno o sanmungno twi ne Kokborok subject no Roman script bai swirwnani bagwi o demand sanlaimano twibo haino chwng waini waitham chwng president ni khuktwibo khwnakha bo waisa sakha gosio hwnwi ne. Aboni pore haino hai tei waisa bo bini kokno U-turn nawi ne tei waisa bo gosi manglak CBSE board borok approval riya sak. Nini bwkhaktwi tamo khakamung tong tabuk haste haphangni bwkhaktwi tini o indefinite strike no nugwi borokni bisingtwi gosimung da phaino phai? It's an very unfortunate, tamni sanai chini bisingo no tongo gorer sotru Bibhishon hwnwi. Gai chini Tiprasa bosongni bising Tiprasa no omno kasunai bo tong tong. Buini bosong khe ang kok saliya. Ari khoroksa director je jaga bo saka mannai. Hwnkhe taini dino bo mai ang thangphiro hwnkhe to amoni ukulugo to sure khoroksa khoroksa tongnai, chabi rwnai. Hwnkhe director hisabe bo puila gosi rwkha. Gosi manjak tei gosi ang thangphiro amoni mane tamo? Borok tabuk CBSE ni dusri tongo. CBSE bai TBSE ni tamo jogajog tong? TBSE ni TBSE, CBSE ni CBSE board. A board bai o board ni kuno lenden kwrwi jaga poito borok chwngno thwngnani bagwi chini Tiprasa ni je chwrairok tabuk exam ni cholina nai tongo, bongni board exam. Je jaga o 17 bosor romwi Roman script optional tong tongo. Even tabuk college o choli tongo, university choli tongo, diploma khlai tongo, ha, post graduate khlai tongo, a jaga se optional tong tong khai board exam le tamni bagwi kwrwi wngna nang? Amno kisa uansuk nai di. Tai je borok phai surpainai, kebo Devanagari, kebo Bangla horof hai potro bo hinwi sanai, buiya, amo chini borokno. Ang sakha thaisingo, gorer sotru Bibhishon. Chini borokni bisingo sotru achaijak. Bongno chwng sinai nangnai. Omo hai kheno chwng sawi mankha haino kwchar kwcharo Advisor Committee of Kokborok Development ni Chairman Doctor Atul Debbarma ni khuktwi bo haino, bo haino President thani, TBSE President thani memorandum yapharmani je Bengali script baino script swnamjaknai, examination conduct khaijaknai. Amo baki phuru. Amoni, amo khe muni kothok. Doctor Atul Debbarma hwnkhe, I think bo kaisa psycho, bo doctor nango, bo kisa, bo medical check up khaina nango. Nong bising tang sana muchung bo medical check up nango. Je jaga Devanagari sara tei kunu khlaiya hwnwi bo MLA tong tong phuru, Devanagari sara chwng tei kus gosiya hwnwi swimang, swimang, swimang. Bo gosi rimai ang taka Bangla script o se phai phio kha. Ari chwng kaisa jaga ni stand tongnai. Amo khe chini Roman script. Roman script ni chwng kun jaga phano chwng against phano chwng usulya. Roman script ni bagwi chwng je nangmani, je khlaina nangmani chwng khlainai, khlainai. Bini kok bai chini Tiprasa swinai swrwngnai omtwi kok ya. Omo lukuni sanmung, Tiprasa ni sanmung, bini khoroksa ni samung bai wng glak. Chini sanmung indefinite tongnai chwng. Jodi chini Roman script bai chwngno rikhe indefinite tongnai, omo kaisa muitu narwkdi, tabuk sago thwi tongkho, tabuk phan tongkho. Hwnkhe omo hai kheno tini ni bisingo jodi haphang ni bwkhak twi gosimung rwjak ya hwnkhe bwskang ni salo tei bomo hai kotor kotor movement rok cholinai? Omo naidi salsa ni ya, ano thaisingo khoroksa swngkha. Omoni bagwi manwi ni dam kham, dam sam barinai. Are dam sam salsa salnwi saltham salbrwi bari wano. Nini thinang le biyang thanai, nini thinang no se nwng ma uansukranai, nini thinang biyang thanai. Ha, nini bwsa tabuk class 1 o pori tongo. Nini phan porinai, bini porinai, ani porinai, porinai pori tongo, oro nai chwrai rok bo phai sokpaijak. Saboni thinang ni bagwi chwng phang oro chwng judo khai tong, nini simi ya le, ani simi ya, omo joto Tiprasa ni bagwi, Tripura haste o je tongnai Tiprasa bini bagwi no chwng fight khai tong. Chwng saya je Bangla horof no pura mitir di no, chwng sa optional narak di, optional se sano. Ang nini thani sudu Bangla bai ba Ingraji bai wngthung hinwi chwng saya, chwng optional rwdi. Chini chwrairokno phan rwdi, chini chwrairokno sujuk rwdi. Hwnkhe se chini chwrairok torwi logwi, jokhon khe swrwngwi logwi torwi thangphuru khai chini Tiprasano chwnanai. Borok naiya je chini Tiprasarok chwnathun, chini Kokborok sanairok chwnathun. Borok naiya tamo chini Kokborok sanairokno muya phalwi chathun, bol phalwi chathun, rubber hogwi chathun. Amoni target baino chwngno tabuk swkrwngna bagwi borok samung khai tongo. Phiya chwng chini target indefinite bolte indefinite. Chwng bui haiya, chini naharmung kaisano. Chwngno phan rwi tongo, Ishwarni phan rwi choli tongo, ma babani phan rwi choli tongo, chwrairokni bobisot naisigwi chwng himwi tongo. Dara belai hambai jora rwmani bagwi. Hwnkhe chwng saimankha, oro indefinite strike mane indefinite tongnai, tomungno haphangni bwkhaktwi, haste haphangni bwkhaktwi o goisimung rwjakya hwnkhe o road block hai khe bo rail track o kasulaimung rok omo tai mwthagwi rwjak glak, tomungno haste haphangni bwkhaktwi goisimung rwjak maya khe. Omo khe chwng nugwi mankha ani ukologo bo haino chwng kwbangma o kami amchaini sikla chwrai bwrwi buri jotono phailai joto pal baksa khe oro kasulai tonglaio. Ang cameraman no koinai joto kisa khe. Obo hambai, obo Birgudas thai. Chwng tini oro bwskang chini TISF bai TSF joto miliwi kaisa bondha kokha chini Roman script ni twi. Borok hai phano maniya phaikha, phaimani pore chwng oro kasui rwjakha. Onirdisto kaler jonno bongno chwng oro kasui tonijaknai. O jaga ekta train chakha phano kurinan chwng rwglak hinwi khao uansukjago, chini andolon success wngya sak jora. Rail malkhung chaloknai rok bai kok da sainai kheno rok? Borok bai kok saka, borokno chwng totally saka, o jaga tei kunu cholinani sujuk rwjaglak, norok off khlai tonnai hinwi borok tak off khlai ma tongo. Hambai. Long live, long live. TISF long live. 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 Long live, long live. 10 tarikh no chwng kok rwlaijak je chwng railway tai road blockade khainai hinwi. Amoni karon kaisa no, amo khe chini mani kok, chwng tamo script bai sinai, a script chwngno chini sujuk mote riya. Aswk bosor chwngno, chwng khlai phaimani. Permanent ya phano optional tongmani. O optional no poito cancel khainani nai borok je chwngno jwngjal khlai naimani. Chini je bwsa bwtwi rokno jwngjal khlai naimani. A jwngjal ni katinani bagwi tini chwng railway Birgudas oro phai chwng kasunani badhyo wngkha. Tamni hwnkhe chwng chini chwrairokni thinang nosto khai manglak. Chini je wngkha wngkha, chwng to chini porithai poribaikha. Phiya chini bwsa bwtwirokni, chini chwrairokni thinangno chwng nasigwino tini Roman script no support khaiwi TISF ni ringjak je indefinite wngkha khajak, amo tei chwng je solution wngya sak se chwng bonda khumani ba strike eba roadway block bai railway block khlaimani. Amno rwgwino chwng tini oro phaisok paijak. Chini logi tongo chini Mandai, tei chini TS, Tipra Mothani adong, chini TI, TWF ni president jwk, hwnkhe yang tongo. Chwng jotono oro Tipra Motha, TWF tei YTF tei TSF milugwi chwng oro tini chwrairokno twiwi chwng tini oro railway block khlaikha. Railway block khlaimani yagulo bongni assistant commandant, je railway ni assistant commandant chwng bai kok sawi borok o aswk jora phaimani, oro bai 100 meter kaya. Aswk jora phaiwi bongni rail no teisa borok ulta kiphilwi talangma thangkha. Amo somni phan chini chwrairokni phan bai. Haini bagwi chwng jodi thansa tongkhai chini chwrairokni phan, chini chwrairokni bobiswtno chwng naisigwi chwng jodi thansa tongkhai chwng chini o je tini andolon chwng achieve khlainai khlainai, jeskhe Roman script bo sirinani chwng badhyo khainai khainai. Tamni hwnkhe chwng nugwi tongo. Tabuk Kokborok swina thangkhai twi si tini chwng Kokborok, Kokborokni je alphabet tongmani ah jaga kwswk kwrwi. Amo kwswk kwrwi, sudu Ingraji bai swinani ba Roman script bai swi tini simi chwng amo gothok rwi mano. Omo hai kwbangma word tongo, kaisa ya kwbangma word tongo. Tei khoroksa phaiphio ka Devanagari. Je tabuk school hoite, college hoite, even university porjonto se optional Ingraji tong tongo ba Roman script tong tongo khe, hothat se phaiphio khoroksa Devanagari khwnwi. Tei khoroksa phaiphio tabuk Bangla hwnwi potre pot khai chwngno chini o dophano swklugnani bagwi borok jebabo chaituk tongo. Amoni mukti manani kaisano thansa khai chwng jodi choba khlai khe chwng Roman script manai manai tei borok riya bo thang manglak. Haini bagwi chwng nwng media hoite chwng bongno janan rwnani muchungo chwng kisang mano, tobe khai komjoriya, chwng kwthwiya, tabuk chini sako thwi tongkho, je thwi tongsak chwng choba khlai thanai thanai. Phaidi hai khe ang tei jora nai chini adong okrano da jomono kisa kok sanani bagwi. Tini 12 February. Chini Roman script, chini Tripura hasteo, chini dophani bagwi, omo kaisa contentious issue, issue belai omo problem wngjak. Naidi, chini Tripura hasteo chini borokno, chwng tabuk nwng ang phano chwngno unwillingly chwngno khaidi hinwi, chwngno accept khaidi hinwi chwngno khai tongo, ani government rok. Ani jutani size ang kao 6 number, ano 5 number juta size kari tongo. Ang omo kosto khai kaima tongo. Ang omo juta size mili ani size, kenang kosto khai kaima tongo. Tini omo hai khe chwngno bibranto khai tongmani ani government rok. Chini omo onek prolong chini o demand je chini kokthai, chini Tibetan Burman language no kwbangma research khai nainaimani, only the final solution could be the right way to write our language would be in Roman script. Omono twinai chwngno government rok, subsequent government rok chwngno o script na khai norok hamnai, o kamni chum khai norok naithoknai hinwi chwngno khai tongmani. Ani bwkhani kokno borok naiya. Norok tini media person saimanna, 2004 o Tripura hasteo Pabitra Sarkar Commission kaisa khaijakka. Omoni je bini finding o, bini finding o nukjakha, o jaga rwng srwngnai rok, sebuk khainai rok, maximum overwhelmingly, overwhelmingly 74% borok Roman script baino chini kokno swkang khai hamkuknai hinwi je report bo haino, omoni report bo chwng tabuk maiya. Omoni report ni wngkha, omoni basis o khai tini samung khaijakya. Tamoni bagwi tini ani borok kwbangma North Eastern ni state ni chwng hai wngkhorok dopharok borokni optional language tongo. Borok neither borok English bai swi mano. Chini oro khai chwng chini script no Kokborok no chwng Roman script bai swinai hima phun se chwngno omono chwngno kasui tongo. Omoni bai tini TSF, TSF, tai kwbangma songthon, chhatro songthon rok, chwng tini o Tipra Motha, YTF, TWF, chwng tini o choba no, chwng tini choba ma khainai, o andolon no chwng kotor ma khainai hinwi chwng tini o phaijak. Hapang jodi gosina haya khe norok bwswk jora o lama kasumung tongnai? Na, chini omo saklaimung tongo TSF bai, TSF bai. Jemo indefinite. Indefinite chini strike nai, je hapang rok gosiya tong. Tini ni salo boja, boja kasujagwi tong? Chwng tini omo most of the chini je rail lama kasujak, tai National Highway, yang bo haino nini wngkha o Hejamara o, Ayang nini wngkha o Ramsara Ghat o. Omo khe je bibinno je point no chwng sara haste o no kasujak. Tabuk jora le haphangni borok kebo phai nukjak phaikha ba kokthai o saphai mano tong. Daksa porjonto chwng phone khamya kho, chwng wait khai tongo. Chwng, chwng bongni haphangni borok chwngno kok sanai, chwng immediately chwng, chwng omono chwng amjok naiya.